Ngaphambi kokufaka sethu sesibhozo okokoko ebuyile uChayingwe isession yemibuzo nempendulo mfundini ngaphambi kokufaka isicelo semali emboleko yemoto. Namhlanje ke kwinkqubo yethu ethi #WestBankHowTo yemibuzo yona nje kuphela ukuba ngaba ubudla ngokuyiphulaphula ke lenkqubo kweziveki zidlulileyo kwaye unombuzo onawo mhlambe kudala ufuna uphendule qhubeka kuhlale nathi uphulaphule ngoba uSimphiwe kangibona uChayingwe umbona phaya kumzoko Westbank uyilandele yonke imibuzo yenu exhonywe ngabaphulaphuli kwikhasi Westbank uFacebook waphendula yona ke namhlanje. Upeyile nawe mbona namhlanje? Butiza noko ndikhobe efestileni kule veki pheleyo Butiza. Ngamanye amazwi ayisekho kwayona mbona ya. Umuntu angakuhluphi ibambele ezantsi. Sakwamkela ke mbona thina sifuna namhlanje ndibona noko ithuba lonke nje ke silisebenzise kusabeleni abantu. Senza lanto nanto namhlanje kuthiwa ukumamela abantu sibaphendule apho sinokubaphendula khona wena ke njengencutshe mfundini ndawuthanda nobuyiqale lemibuzo. Umbuzo ke phela kubaphulaphuli bethu ke omnye esithi uRudzani Malende ubuzile kuFacebook ingaba umuntu angakwazi na ukunciphisa izavenge zenyanga aze enyuse inyanga zenhlawulo. Evakala lo mbuzo mbona? Uvakala kahle Butiza. Bulise kuwe ku-BE scheme nakuba bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. Sibulise nakwabo ke Butiza bathe baqobe efestileni kale mini namhlanje. Masingene emxholweni Butiza sikhe sathetha ngokubudgeta nokubala ufikelelo. Kuhle ukubona ukuba ucinga ukwenza into efanelekileyo. Ukuphendula umbuzo wakho ke Rudzani, ewe ungakhetha unyusa inani lenyanga uzozibhatala ngela xesha xa kubalwa ixabiso lemoto elifikelelayo kuwe kuzobhalwa isivumelwano. Kodwa ke ukhumbule ukuba uhlawula ixesha elide nenzala yetyala iyanyuka. Kwakhona ke Butiza thina ke sibhanga ke senza imali ke ngolo hlobo kodwa ke asikwazi ke ungabacebisi ke abathengi ukwenzela bacacelwe vetshe into emele bayayenza. Oku kuthetha ke ukuba uza kuhlawula imali eninzi ngenxa nje yenzala. Oku kukwathetha ukuba umele uqiniseke unako ukuyihlawula ixesha elide imoto. Icebiso lethu ukuba ulihlawule ngokukhawuleza kangonako kodwa ke uqiniseka ukuba unayo imali yezinye indleko ezibalulekileyo enyangeni kodwa ke nguwe uzazikhethela. Mbona masibaleke sikhangele umbuzo ovela kumbali Bhembe uthuna amatyala awabhatala kahle kunjanjuku kodwa ke akayifumani imali imboleko nantle ndimfrustrateayo. Ikhona enye indlela angenza ngayo umbali? Yanzinyana ngoku le kambali kodwa ke siza kuzama ukumnceda ke Butiza ke ukuba unamatyala kulungile qhubeka uwahlawula ngexesha iza kuthethelela lonto kwingxelo yakho yamatyala. Iibhanki ziza kubona ukuba awuwabaleki amatyala kodwa ukuba awuyifumani imali mboleko yokuthenga inqwelo izizathu zimbini. Inoba imoto oyifunayo ibiza kakhulu mhlawumbi zama engathi inganeno okwangoku okanye amatyala akho makhulu kakhulu yaye akusafanelekile ukufumana nelinye ityala de uphungule amatyala lawa unawo ngoku. Khumbula kaloku mbali umthetho uthi iibhanki funeka zibolekise ngemali ngononophelo. Imali yetyala onokuyifumana ixhomekeke kumvuzo wakho nezinye ke izinto ke zeprofile yabantyala akho. Phinda wenze ibudget sisi ubone ukuba usalelwa imalini emva kokuhlawula yonke into. Ukuba kusele imali engaphantsi kwama-3,000 erandi okanye phantse elapho uza kukwazi ukufikelela imoto elisekeni ne-insurance yayo. Selapho kanye ke kwizavenge ingathi uJimo yena ukutwitter uthi ufuna ukwazi umahluko owenziwa ideposit and nomdla wokwazi ukuba asebenzise imali yakhe ayongileyo which is savings zakhe kuhlawuleni ideposit xa yothenga imoto okanye mbona ayisebenzisele eza savings zakhe kwizavenge. Nkosi Mdange unobukrelekrele lo mbuzo kaJimo. Phantse kuzo zonke imeko kuhle ubeka isixa sedeposit xa uthenga. Oku kuthetha ukuba uboleka kancinane ebhankini ngoko ungakhawuleza kugqiba ityala lakho ubhatala nezavenge eziphansi. Enye into
uza kuhlawula kancinane kwinzala. Masithembe ke oko kuza kunceda Jimo, i-deposit yeyona ingcono kwimali oyongileyo. Sikhe sathetha ke ngomlinganiselo mbona, umlinganiselo wenzala kwinkqubo yeveki ephelileyo xa besijonga ukuba ubalo olu lusebenza njani na. Naku-Osborne Maswanganyi yena usibhalela eseLimpopo uthi ufuna ukwazi ukuba umlinganiselo wenzala lo ufunyaniswa njani xa umuntu ethenga imoto. Wamhle lo mbuzo wakho Osborne. Kubalulekile ukwazi ukuba ibhanki ikufumanisa njani oku. Umlinganiselo wenzala usekelwe kwindlela owaphatha ngayo amatyala akho nendlela eyiyo ingxelo yakho yamatyala. Ukuba utshona ungaveli nangonwele ematyaleni uza kuhlawula umlinganiso oxhomileyo wenzala. Masifake nje imizekelo bhutizi, umzekelo omhle nguwo. Usoloko uhlawula imali mboleko ngexesha, unekhadi elinye letyala, ungumnini wendlu. Oku kuthetha ukuba akusosichenge ebhankini, ngoko ke baza kubiza umlinganiselo omncinane ofanelekileyo wenzala. Masenze omnye umzekelo bhutiza ongemhlanga ncam ombi. Uqale umsebenzi emine kwezi nyanga ezintandathu zidlulileyo, akuzinzi emsebenzini. Loo nto yenza utsibe izavenge zeakhawunti zakho, unenqwaba yeakhawunti kunjalo nje. Ibhanki zikubona uphila ngamatyala, akukwazi ukugcina msebenzi, akukwazi ukuhlawula amatyala akho. Oko kuthetha ukuba usisichenge esiphezulu, ngoko uza kubizwa umlinganiselo wenzala oxhomileyo bhutizi. Laa nto kuthiwa yi-high risk customer. Uyichanile bhutizi. Tshayingwe Nkosi bhuti, siyanqwena into yokokuba nawe ke benethuba elihle namhlanje apho kwa-West Bank. Ingathi ke abaphulaphuli bethu ke abazixabisileyo zezifundo bebuza imibuzo emihle apha kufacebook. Spike ke ngokuza ke nale incwadi enkulu kangaka mfundini neempendulo zase-West Bank usenzele abaphulaphuli lula kule veki, wabenzela lula kakhulu. Enkosi ke kuni nonke ke nina ke ngemibuzo ye-hashtag West Bank How To. Imibuzo ke engafundwanga emoyeni iza kuphendulwa ke kwi-internet. Don't worry uba ngaba umbuzo wakho awufundwanga, uzawuphendula yanje wena phaa kwikhasi lefacebook elithi West Bank Asset Finance, okanye uhlale kuTwitter @West Bank usebenzisa ke le hashtag yethu hashtag West Bank How To. Kwinkqubo yeveki ezayo ethi hashtag West Bank How To siza kuthetha ngendlela yokwakha imali mboleko